Асхыс аймаанда сағамғы туста илееде культура учреждениелері тыхталчалар. Аның ох ӱчӱн культура министерствозының устағ-пастаа ол киректі хайығдаң позытпинча. Иди пу наада олар паза Чоғархы Асхыс, Кызлас аал чӧптерінде пол парыбысханнар. Устағҷылар чорых тузында кӧп хайығ Чоғархы Асхыс аалдағы культура туразына салғаннар. 45 чыл тыхталбаан тура амды тиксі наачылалча. 2 айға кӧрілген тыхтағ пастап уғаа чапчаң тоғынылып, сағам тохтап парды. Пістің пӱдірігҷілер апрельдің соона тоозыбызарға тіп, андағ ниме сағыс тутчалар. А хайди тоғыс пар, мынаң мындар алдыра піс пілбинчебіс. Хайди материал килер, строительный, аның полар. Сидіксіністер пар, ахча тузында килбинче, аның ӱчӱн тудығ парча, аның ӱчӱн, ниме, материаллар читіре албинча, аның ӱчӱн тудығ. Аймахтағы ӱлгӱлер хазна программазына тузында кіріп алған ӱчӱн пӱдіріг тоғыстарына 14 миллион салковай позылған. Оларның 8 миллионы федеральный бюджеттең, пизі республиканың, халғанҷызы орындағы ахчалардаң. Аннаңар даа культура туразы тиксі наачыл парарына пірдее ікінҷілес чоғыл. Подрядчик тее чӧптезігні табырах толдырыбызарға сағыстығ. Асхыс аймағында пістің ӱс ДК, ӱс сельсовет, ниме, материально-техническая база хоостыра кіріп алғаннар. Аннаңар олар пазар пар килгеннер, кӧр поларға, анда хайди тоғыс апарчалар же, анда музыкальная аппаратура аларға надо, Балыксада пістің, ниме, тоже музыкальная аппаратура, Бескамжада, ол, ну, хайди тигі сценаға одежда же, аны кӧрчелер же. И пу национальный проект хоостыра сыныхтапчалар, ну, хайди піс тоғыс апарчабыс. Республиканың культура министерствозы мындағ сыныхтағлар иртіріп, сыхчатхан сидіктеністерді орындох пӧгібізерге кӱстенче. Ниме ноо паза ай санын ӧсчеткенде, чарадығларны ідӧк табырах аларға киректелче. Іди Асхыс аймаанда ла культура хазна программазы хоостыра пӱӱл Пилтір аалда паза Тӧӧ пазы посёлокта олғаннарның искусство школалары тыхталарлар. Хуртуйах тас музейде пӱдіріг апарылар, паза чыл тоозылчатса, Асхыста ӱс хадылығ олғаннар паза чииттер чайаачызының тилічең кіні тимге сых парар. Альберт Колумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.